Ыалдьыттары биир бастакынан Дьохсоҕон сиригэр көрүстүлэр. Манна 2011 сыллаахха бастакы нарком Ананий Андреевка сквер тутуллан, оччоттон министиэристибэ үлэһиттэрэ бу мэҥэ өйдөбүнньүккэ булгуччу сүгүрүйэн ааһаллар. Үгэс быһыытынан ыалдьыттар тыыннаах сибэккини уурдулар, алгыс тылларын иҥэриннилэр. Үрдүк итэҕэли сүгэн саҥа дуоһунаска анаммыт Дмитрий Садовников, Вячеслав Емельянов, Мария Аргунова үлэлэрин ытык Таатта сириттэн саҕалаабыттара биир үтүө бэлиэнэн буолла. Коллегияҕа элбэх вопрос дьүүллэниэ, бу Таатта сирэ эмиэ элбэх вопростардаах, улуус да нэһилиэк даҕаны итини итини сытыытык туруорсаллар. Депутаттар даҕаны илэ харахпытын көрөммүт, баһарыыны ылынаммыт алгыы үлэлиэхпит. Салгыы коллегия чилиэттэрэ улахан сайылыктааҕы хочуолунайга сырыттылар. Бу хочуол 2017 сыллаахха үлэҕэ киирэн, билигин 200-тэн тахса дьиэни итиинэн хааччыйар. Хочуол биэс оһоҕо илиинэн оттуллар, сменаҕа үс хачыгаар 12-лии чааһынан солбуйсан үлэлиир. Кыһыҥҥы ыйдарга уолаттар сууккаҕа 35 туоннаҕа тиийэ чоҕу илиинэн быраҕаллар. Киһи эрэ барыта тулуйбат быһыылаах үлэҕэ сылдьар дьон, биллэн турар, хочуолларын механика көмөтүнэн үлэлэтэри туруорсаллар. Дьон үлэтэ-хамнаһа ити илиинэн отуллар буолан олох ыарахан. Ол иһин бүгүн ити объегы көрөн кэпсэтэн бараммыт проект проектно-сметная документация оҥоруохха диэн сүбэлэҥҥэ кэллибит. Ол чэрчитинэн механизированная котельная тутуллан инвестиционный ГУП ЖКХ инвестиционная программа корректировкатыгар бу кэлэр сылларга үп-харчы көрүллүө диэн бэйэбит үлэбитин туруорсарга былааннанныбыт. Коллегияҕа кэтэх дьиэлэр кииннэммит ититиигэ холбонууларын ыраас уу регионнааҕы бырайыак уонна уоту туттуу туһунан сүрүн дакылааттары иһиттилэр, санааларын үллэһиннилэр. Бу күн коммунальнай хаһаайыстыба уонна уот тэрилтэлэрин бастыҥ үлэһиттэригэр наҕараадалары туттардылар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.